Kunas luraña, wawanakasan utjawinakasan yatiqasipkañapatakikixa? Niya q'axullaxapxi ukapachaxa, jupanakaxa amuyunakaparjamaw sarnaqañ munxapxi, mä akatjama turkakipapxi, ukatxa janiw amuyañjamäkarakis, jichhapachaxa ixut'añasawa, ukhamana jupanakaxa jakäwis taypin amuyt'asipxañapataki. Wali wakiskiriwa yuqa phuchhanakasana yatxatapxañapax, yatiñ utan irpirinakampi, ukhamaraki yatichirinakapampisa, aruskipt'añasawa yanapt'apxañapataki. Yatiqasipkañapakiwa cuarentena qhipatxa, juk'ampisa secundaria ukankapchi ukkhaxa. Jani sinti televisión, redes sociales, ukanakamp pach apaqasiñäniti, yatxat'añän ukkhax askinkañäniwa, apst'asiñäni mä pacha yatxat'añataki, ullart'añataki, ukhamaraki materias ukanak uñakipt'añatakis. Mä 4, 3 horanakaspawa, aka pachanx wali askiw wawanakasar yanapt'añasatakixa. Taqini thaqañäni tutoriales, jan ukaxa internet ukamps apaqt'añäni. Kawknïri materias ukanakanxa aynacht'atächi, ukanakarjam aruskipt'asa, ukhamana yanapt'añataki. Teléfono tuqi, jan ukaxa videollamada ukampsa, jawsant'apxarakismaw masinakaparu, ukhamana yanapt'ayasiñataki. Utjäwisanxa chhijllt'araksnaw muspharkañ pankanaka. Jiskt'añasarakiwa kunsa amuyt'ayistu, personajes ukanakatsa, kuna askinakanis uka pankaxa, saräwinakasarjamat uñanchayistu ukanaksa. Internet ukamps yatxataraksnawa, kunanaksa muntan, ukhamaru thaqt'asa, jilïr jilanakapas yanapt'apxañaparakiwa. Ist'asmawa, ukhamaraki uñjasmawa, Ministerio de Educación uksat wakicht'atanaksa. Internet ukanxa thaqtapxarakismawa, Biblioteca Digital Mundial ukanxa walja pankanakawa, utji, mapas, foto, jamuqatanaka, ukatxa películas, juk'ampinaka kuna. Utjarakiwa taqi kasta qillqanaka, yanapt'añataki, ukhaman utjäwina yatiqapxañapataki. Ukanakanxa jikxatt'apxasmawa walja thakinchäwinaka, ukhamana yatxatt'añasataki. Inachay aka ixut'anakax yanapt'apxiristam. Amtapunim, kuna urasatixa wila masimaxa coronavirus usumpi usuntatächi ukapachaxa, jawsant'am 810 11 04, 810 11 06 uka jakhunakaru. K'umar jakäwimaxa, ukhamarakiwa wila masiman jakäwipasa jumatjamäskiwa. Akasti Ministerio de Educación, ukhamaraki UNICEF ukan yatiyäwipawa.